Saluton, mi estas Regis de Castro Gotardi, el Brasilo. La titolo de mia filmeto estas Per Esperanto, kaj ĝi temas pri miaj spertoj kiel esperantisto. Bonan spektadon kaj ĝis poste! Per Esperanto mi amikiĝas ege pli facile. Kai konas freneza in geamikoin. Mi estas Perseo, mi parolas Esperanto. Vi forgesis la cosa tio. Ah! Mi estas Perseo, mi parolas Esperanto. Kai vi. La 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 la. La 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 la. Esperantisto helpas min kiam mi bezonas. Per Esperanto mi transpasas barojn. Esperanto kaj la reto mi ĉirkaŭas la mondon. Per Esperanto mi lernas iom post iom ankaŭ mian denaskan lingvon. Per Esperanto estas ponto inter ĉiuj kontinentoj. Per Esperanto mi ekzercas mian memoron. Per Esperanto oni konservas sian kulturon. Resaluton. Mi esperas ke vi ŝatas la filmeton kaj ĝis iam en Esperantujo. Ĝis!